Sakantikon ia gitalgipa video-na ba gitalgipa channel-na sakantikon rimchaksotaenga. Ia da·ode anga ia gitalgipa angni channel-ko chalaignok. Ia gitchamgipao anga na·simangna vlog video-kode ra·bajawaha, dingtang dingtang dakgipa video-rangko ra·baskagen, indiba vlog video-kode anga ia channel-osa ra·bagnok. Ia channel-ni bimingkon Alda Vlog ine dona am·enga. Uni gimin na·simang namnikgenchim ong·ode sakantian support ka·babo, aro video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, share ka·bo, aro channel-ko subscribe ka·enbana dingtang dingtang gitalgipa video-rangko nina gita na·simang man·gen. Unigimin uiatanide iarangsan ong·aigen. Na·simang sakantikon anga mol·mola, na·simang ia gitalgipa angni channel-ko support ka·angbo, aro jedakode anga mikkangchi angni je jeona re·ange je vlog-rangkon ka·achim, ia video-rangko anga ianosa upload ka·gnok. Unigimin gitcham angni Idol channel-kode anga dingtang dingtang dakgipa video-rangkonoba upload ka·gen, indiba mongsongbate anga iano vlog, angni moto vlog ba dingtang dingtang vlog-rangkode anga iano upload ka·gnok. Anga ia jaonin ia January da·alde 28 tarik ong·aha. Ianonin da·al anga a·bachenge anga ia channel-ko start ka·gnok. Uni gimin sakantini support ka·aniko nanga. Uni gimin na·simang sakantikon anga dakchakani bebera, uni gimin sakanti na·simangni dakchakaniko on·pachina anga na·simango mol·mola. Uni changsatai ia video-ko nisoe na·simangko mitelan baksa sakantinan bye bye.